Atumau ʻoe i lou loto, ia le toe galo. Soifua manuia le mamalu o si o tatou atunuu i lenei vaega o le taeao. Ia le taeao lenei o le aso Faraile, ia o le savaliga i le masina lenei o Novema. Ia lea foi ua maua le avanoa i le tatou moatoga nei, ia e faailoa ai foi ia nisi foi o tatou oloa, ia aua tapenaga mo le vaitau o faiga o asiasiga, tapenaga mo le Kerisimasi, ia ma le se meaalofa matagofie ia mo lou aiga i Samoa nei. Ia, lea foi la ua maua le avanoa e talatalanoa atu ai i le pito lea o le tatou kamupani, lea o lo o faailoa ai a tatou oloa. Ia, ma o se avanoa lelei mo outou ia na molimanao mai i le tulaga i le tatou faapitoa ma ia tou te silasila mai ai i a tatou oloa, ia ma le tatou auaunaga e pei ona i ai le tatou kamupani o le Motoga, ia i lana tautua foi i si o tatou atunuu, ia mai Samoa nei i le fatu o le taulaga i Apia, i Fugalei, ia lea la ua i ai le tulaga lea i le auaunaga ma le tautua a le tatou kamupani o le Motoga. Ia, e pei lava ona fai atu, o le tele o le pisi lea ua i ai le tatou kamupani, ia, o le tulaga i tapenaga o oka mo asiasiga, aemaise o le faatotogaina o maota ma laoa o nai aiga, ia, a o tatou i ai i le vaitau o le Kerisimasi, tapenaina o le Kerisimasi, ia, faasolo atu ai foi i nisi foi o faatasiga a aiga e fai mai Samoa nei, o reunion, o faiga matai, faiga nofo, mea faapena. Ia, ae o se avanoa lena tou te malaga mai ai, ia ma faatau loa se oloa mai le tatou kamupani o le Motoga, ia, aua ia se meaalofa lelei mo lou aiga i Samoa nei. Ae tatou te le i o i tatou faamaimoa foi i lo outou paia ma lo outou mamalu i a tatou oloa. O lea na faailoa atu i le po anapo i le tatou polokalame, Kota ma le Faleoo, o lea e saili se tatou se tatou tagata faigaluega foi lea e i ai le tomai i le figisi i le tulaga i meafale. Manatua, e ese lava le figisi mo mea o galuega kamuta o fale, ese le figisi mo mea o galuega o taavale, ese la le figisi lea e sue atu e le tatou kamupani, o oe e i ai le tomai faapitoa i le tulaga i le teuina o le tatou oloa, po o oe lea e lasi mai ai lava le, ia le galuega foi a le tatou kamupani, o oe lea e te faalamolemolea, faaiila, vali le vanisi, alu le sandpaper, ia, ma o tulaga faapena. A faapea o lea ia te oe le tomai lena, o le avanoa lelei lenei e te saili ai foi se galuega mo lou aiga, lelei totogi, faafesootai mai le tatou kamupani o le Motoga i Fugalei, ia, ma faatalanoa le avanoa, ia, ona o le tulaga foi ua tele galuega, ia, ua pisi foi ma le tatou aufaigaluega i le tele o oka e pei ona i ai. Olioli le Alii, faafetai le mafuta mai, ia, o le mamalu foi o si o tatou atunuu lea ua tatou mafuta i lenei vaega o le taeao. Segia a le aunoa, ia, faafetai le faatasi mai, ia, o Sione Leafa, ia, o Stone Maa Faletagoai, faafetai lava le faatasi mai i lenei vaega o le taeao foi i le tatou faasalalauga tuusao atu nei mai le tatou kamupani o le Motoga. Ia, o Misi Lifi, ia, Faimalo, faafetai. Petelo Seuga, faafetai le faatasi mai. Ia, o le tulaga lena. O le agaga lava ia o le Motoga ia mafai ona faamalieina ia le le atunuu i lana tautua, aemaise o le tulaga i le fausiaina o oloa tau meafale, Popo Savaii Naea, Sinifo Loua, Tali, Seoni, Soifua Manuia, Atonio Toomalatai Eli, faafetai faatasi mai. Ia, pei la o le tulaga lena, mo le faatotogaina o maota fou o aiga i Samoa nei, e leai lava se mea o le a e mafaufau ai e toe aumai foi nei i atunuu mamao. O le a e toe viga ai i ngā oloa e mai atunuu mamao. O penifiti ia lea e talatalanoa atu ai Kota i le tulaga i oloa o lo o fausiaina i Samoa nei. O le penifiti lea lea ou te manao e faailoa atu i si o tatou atunuu. A i ai se faaletonu o lau oloa e aumai atunuu mamao, e le mafai ona e toe faaoso atu a le vaalele pe faaoso atu le vaa e avatu e toe lipea mai i ina i le atunuu na aumai ai. Ae a faatau lau oloa i inei i le tatou kamupani o le Motoga, a, ua tou faalogo mai le o a fana la e fana mai ai oloa i tua i o. A, a i ai se faaletonu, a, e te toe foi mai lava i le Motoga, a, e toe momoli mai le oloa. A, ia, e le i tupu muamua, aua e le i tupu lea tulaga i ni oloa ua faaletonu a le tatou kamupani. Ae o se avanoa e faapupula ai le vaega lea. A faapea e i ai se faaletonu, a, ia, ma e alu alu taualumaga foi o le savaliga foi, ia, ae e i ai se mea e te manao e toe sui le lanu o le io o lau sekinofoa, faigofie mea uma. Ioe, na o lou sau lava e faailoa i le motoga, o le matou seki lea na faatau atu ia outou, lea ua aumai e toe sui le ie, a ua matou manao e aveese le ie ae faga le pau. A, e pei la o tulaga na, o penifiki na lea tatou te talatalanoa ai. A, e nai lo le aumai o lau oloa mai atunuu mamao, a, ae aumai i nei, lua vaiaso, tolu vaiaso ae faaletonu, ia e le mafai ona e toe alu e toe avatu i Niu Sila po o Ausetalia e toe lipea mai ai lau oloa. A o le tatou kamupani, lea o lo o i ai i Samoa nei, leai lava la se mea e te popole ai. A, a i ai se faaletonu, pe te i ua alu alu taaloga a tamaiti gau le vae o le laulauai, a, gau le vae o le nofoa, ioe, ia pe tae le tioata o le tatou pusa foi lea, le tatou pusa toso lea e tuu ai lavalava, a, ia, e mafai lava ona e toe fesootai ma le moatoga, o atu le moatoga e toe fai le tulaga lea ma toe faaleleia. Ioe, le maua a tatou materials i Samoa nei e faaleleia ai, ma e oka foi e le moatoga ma aumai taatitia i le tatou kamupani e fua i ai. A, le fau ia le tulaga i a tatou momi, o tioata, o laupapa, a, e leai lava la ma se mea e te popole ai. A alu alu taaloga a tamaiti o le tou o le tou aiga ua gau ai ma le vae o le laulau, na ona aumai lava i le moatoga, a, toe faalelei atu. Ae leai se tulaga foi lele o le aumai o lau laulauai mai fafo, gau le vae i Samoa nei, a, ae mulimuli ane ua tiai loa i le lapisi. A, ia, ma o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu, o nai penefiti na o lo o mafai ona tilotilo i ai, a, aua le tulaga ia i le faatauina o lau oloa i Samoa nei. Ia ua tou vaavaai mai ou tua, lea la uma foi faatamilo le tatou camera, a, ua tou vaavaai mai i tua, a, ou te talitonu o le tele o oka nei ua uma ona totogi. Ma e lelei lou vave susu mai, faatonu sau oka i le tatou kamupani, pe te valaau mai. A, 31898 le numera o le telefoni, po o le 2464, pe e te tusi mai foi i luga o upega tafailagi, a, ia ona e fai mai laia o lau oka po o le a le, le seki nofoa o lo o e manao i ai, galulue le tatou kamupani e fau, totogi mai, ia alu loa ma le tatou kiliva. A, pei la o le tulaga lena, a, fai mai lau filifiliga, a, ia vaai, o le moli manao lava o le atunuu lea ua oo mai ai le tatou polokalame e faailoa atu ma ua faatulaga ai foi, ia e fai se tatou taimi ma le tatou kamupani o lo o lagolagosua i a tatou polokalame i afiafi taitasi. O le a tatou atu e faataamilo le tatou camera ia fai mai lau filifiliga, a, aua e i ai le isi la e nofo faapea, ui, a, vaai le ie lele lea ou te manao e sui ai le seki nofoa o le fale lele e tu mai i le moto. A, ia, a o le tulaga lena, faamanatu atu i si o tatou atunuu, a totogi lau, lau container e aumai ai au nofoa mai fafo, e te sau foi toe totogi lau tupe i tai i le uafu, totogi le loli e toe toso ai le container. A, ia, ae a faatau lau oloa i le tatou moatoga i Samoa nei, a lea o lena, aumai lau ea container e aumai ai nisi mea e le o maua i Samoa nei. A, a o le tulaga i meafale, o le quality, a e fesili loa i le quality, ia, a ua laia ne i galo ia te oe, e kali lava le moatoga ia te oe i le 150% le 200%. Ioe. Pei la o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Ae o le a tatou atu, tatou atu se i faataamilomilo le tatou mea pueata. A, ia, ma fai mai ai lau filifiliga i nisi o oloa lea ua, ua i ai nei i tatou moatoga. ia, mo le o tulaga foi e fai mai ai lau filifiliga. Ia, ua tatou vaai mai. Lea ua matuai fau ma soloi tulaga i ie lanu eseese. Lanu eseese o ie e fai mai lau filifiliga, lea foi e maua e le tatou kamupani le pau. Ioe. Le pau lea a masaa le ipuvai i luga o le nofoa, e leai lava ma se mea la e popole ai pe alu totonu o le momi le susu. A, tatou tagatagai mai ai. Ia, ua manaia la lea o lea ua fau i luga ia, lea ua teu faapea tatou oloa. Pei lava ona ou fai atu, e faga uma ma lalo. A, e leai ma se avanoa o ni inseki e o ai i totonu e nonofo i tatou nofoa. A, e le pei la o isi nofoa ia ta te vaai ai, e faga na o autafa foi lele, ae leai se ie e faga i lalo. A o le tapenaga a le tatou kamupani, na ua outou tilotilo mai i ai, e faga lelei ma le ie i lalo, a, ina ia laveai mai le oloa, a, e le taugofie lau seleni, e tapena foi e le tatou kamupani se oloa pito sili ona agagata, ia, mo oe e te susu mai ma e faatau. Vaai, ua i faga lelei le ie i lalo ina ia aua ne i ai se manu po se inseti, a, e mafai ona alu i totonu ma nofonofo ai, a, ia, ma fanafanau ai i totonu le mogamoga, leai se mea faapena e tupu. Ia, ma, ia, tagatagai mai ai si o tatou atunuu, fai mai ai lau filifiliga. Le tele ma le anoanoai o tatou oloa lea ua i ai, a, le tatou seki nofoa faamalu, ia, i lanu eseese, i lanu eseese. Tatou seki nofoa laupapa, vaavaai, matuai mea strong. Ioe, e leai se vali e lafi ai le tatou laupapa. A, o le naunautaiga o le tatou kamupani, ia faailoa le aulelei o le tatou laupapa lea e auina sao mai Niu Sila, o le paina. A, ia, na o le vagisi lava. E te sau lava e fai ai lau filifiliga. O tatou seki nofoa laupapa foi ia, e eseese tau. O le seki lea e ese lona tau, a tuu loa i ai ma le faamalu, ma le momi foi lea i luga o le nofoa, ia ua ese foi la lona tau e i ai. Ia, fai mai lau filifiliga i ie eseese ia a le tatou kamupani. Ia, ma le toe faamanatu lava, o ie ia e aumai e le tatou kamupani e sui ai a tatou nofoa, e le o ni ie e maua i Samoa nei. A, fai atu foi lea e le pei o ie ia e sui ai mo mea o le fai ai taga aluga, leai. O le ie lea, o le ie maoi lava. O le ie maoi lava. Ia, le isi ituaiga sitaili lena e tu mai tua i ina. A, o lea foi e aumai e le tatou kamupani nisi o oloa meafale mai atunuu mamao, ia, ae a e sau e te tilotilo i ai, ia, e muliga foi oloa mai fafo i oloa ia o lo o fausia e le tatou kamupani i Samoa nei. Vaavaai, faga le pito i tua, toe faga ma le pito i lalo, faga le ie i le pito i lalo, ina ia aua lava ne i i ai se tulaga e sao ai se manu e nofo i totonu o tatou oloa. Pei lava ona fai atu i a tatou polokalame faagasolo, o lea foi e i ai le tatou tautua i le toe faaleleia o seki nofoa po o meafale foi ia ua faaletonu. Ua tatou vaai mai i le seki lea, a, o le seki lea o le seki a le isi aiga lea na aumai e fai. A, lea la ua e vaai mai ai, ua matuai tele lava le suiga ua i ai. E le gata na toe e vaai mai le momi ua mafiafia, a, vaai, faga lelei e tatou kamupani le momi, faga ma le pau fou e kava ai. Tatou moega, maua size uma o tatou moega. Ioe. Lea foi e maua ma tatou faamalu, faamalu sipuligi agagata. Ioe. Ia. Fai mai lau filifiliga i lanu eseese ia o tatou ie o lo o mafai ona suiina ai tatou nofoa. Ia, isi a tatou oloa ia o meafale mai fafo, lea o lo o i ai. Moega falemai, se meaalofa lelei mo si ou tuaa matua pe a faapea ua manaomia se moega falemai. Lena ua avatu foi i luga o tatou upega tafailagi, i luga o tatou Facebook page, ia le tulaga i a tatou auaunaga o moega falemai. Mo outou le au teu taavale, lea foi e i ai i le tatou kamupani teuga mo mea o taavale, i mea nei o mo mea o mag wheels, po o seki mags ia mo le taavale, vaai. Eseese uma ia tulaga i ia tatou pattern, ma le mamanu o tatou mags ia o lo o faatauina e le tatou kamupani. Ia, e aoga mo outou i si a tatou nofoa na mai atunuu mamao. Ia, lea foi ua faatauina i le tatou kamupani o le Motoga. Tatou faasolosolo atu la i le isi pito la i le tulaga i le tatou laulau piliati. Lea ua i ai le tatou laulau e tasi lea ua aumai e display i le tatou nofoaga nei. Ia, aua lou susu mai ma e talaau mai, fai i ai lau filifiliga. Ia, se taaloga lelei mo le aiga. Ioe. Ia, na au agaga faataatia faapena tatou laulau piliati. Ia, ae le o le tulaga na i ai, lea na ona faataatia faapea display ai. Tagatagai mai o le laulau maa. E le o se laupapa, o le maa. Vaai. Ioe. Ia, laulau fou lava. Laulau fou lava e fai mai ai lau filifiliga. Ia, ma vaai ai se taaloga mo le Kerisimasi. Vaai se taaloga mo le Kerisimasi e mafuta ai le aiga. Lea, lea ua display tatou laulau lea i i. E te susu ma e talaau mai ma e tagatagai ai. Ia, e fua i ai au fuafuaga. Ioe. Ae mo se Kerisimasi saogalemu, o se Kerisimasi fiafia mo oe ma lou aiga, faatau atu se laulau piliaki. Avatu lava le laulau piliaki, faatu i le fale tele, ia ona vaai laia e le toe feoai tatou tamaiti. Le toe feoai, la o atu ai oe tafafao i faga le polo ma fai tala malie. Ia, lea la ua i i le tatou laulau piliati lea. E display mo le mamalu o le atunuu e susu mai. O tatou sefe ipu. Ioe. A tatou sefe ipu ia. Le tatou sefe lea sa 2500. Ia, o tagai mai ai. Lea ua 1900 tala. Ioe. Ia, ae fiu e o, fiu mai ai ipu o le loomatua i totonu o le sefe lea. Ioe. Le tatou seki nofoa laupapa la lea, lea ua manaia, lea ua i ai le seki lea i fafo i i. Se i tou tagai mai ai. E le faaleaga foi le tatou talanoaga i nisi foi o kamupani. Ae se i tou tilotilo mai i le eseesega. Lua le tolu lea o lo o fausia ai ia vae o tatou nofoa. O lona uiga, o le matuai malolosi lava o tatou nofoa nei. O le nofoaga, e te nofo atu lava e lelei lau nofo, lelei lau saofai, le faalagolago, e lelei mea uma. Leai lava la ma se mea e te popole ai. E te sau foi, e te sau lava e mafai ona e saofai ai i luga e vaai lau nofo po o lelei. Ia, o le tatou seki lea. A e manao e tuu i ai ma le momi, e ese foi la lona tau pe a tuu i ai ma le momi. A o lea e faagasolo le tatou faapitoa i le taimi lenei, ia vaai mai se seki mo le asiasiga a le loomatua. Ia, vaai a tatou pusa a outou tinā, lea e fiafia e tutu i luma o faata. Tusa o lea la pisa i tiga o tama isi e fiafia e tutu i luma o faata. Vaai. Matagofie mo le asiasiga. Mo le asiasiga ia o le faaiuga o le tausaga, ia, lea ua i ai a tatou seki ia ua mafai ona faailoa i luma i le tatou. Na ona e tofu mai i totonu o le tatou motoga, ia, e tilotilo mai loa i a tatou seki ia, ia lea ua mafai ona aumai e le tatou kamupani i luma i i. Ia, e suegofie lava. Mai le mall lena lea Frank. Ia, o le auala lena i autafa e te sau ai. Tatou faletalimalo. Ioe. Ia. Te susu mai lava, o le itu agavale, pe a e sau tonu i tatou faitotoa tele lea, vaai, leaga e tele ina fesetai si o tatou atunuu. Ae susu mai, o le itu agavale lea o lo o mafai ona faatalanoaina ai tulaga i meafale. O le itu taumatau, a, ia, mo mataupu tau i le faletalimalo, mataupu tau i le faletalimalo, ia, a o i le itu agavale le potu lapoa lea, ia, o lo o i ai le aufaigaluega i totonu e mafai ona faatalanoa ai le tulaga, ia, mo le le oloa o lo o e manao i ai. Oloa ia o lo o faatauina e le tatou kamupani. Vaai, mo se suiga i totonu o lou maota ma lou laoa, lea ua aumai e le tatou kamupani a le Moatoga, isi sikaili fou ia. Lea la ua faapipii foi i i, ia e display atu ai foi lele e te sau e te maimoa ma e silasila i ai. E i ai nai ekalesia lea ua maea ona ave a latou teuga ia, se i fai ai foi se suiga ia i le i totonu o malumalu tapuai, ia aua sauniga o le Aso Sa. Ioe, vaai, i lanu eseese. Lea e faasolo atu ai i lanu ia, vaai, koe tatou e amata atu i i. Lanu uliuli, lanu moli, enaena vaivai, paepae e alu ai le mamanu, vaai. Ia, manaia foi si lanu lea. Vaai. Ia, fai ai lau filifiliga. Fai ai lau filifiliga. Pei lava ona ou fai atu, e le valia e le tatou kamupani a tatou, a tatou meafale i se vali. E fiafia lava le tatou kamupani e faailoa le tulaga i le aulelei o lana laupapa o lo o aumai i atunuu mamao, o lo o aumai sao mai Niu Sila, o le paina, ia, o lo o fausia ai a tatou oloa. Ia, tatou toe foi atu la i totonu i le tatou potu lea. Ia. O le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Vaai a tatou PVC boards ia. A, lea. Vaai. A, pei lava o le mapo. A, le a se tou tilotilo mai ai? A, ia, tatou te, e le tele ni a tatou tupe. Ae te iloa, a lelei ona e pomuga le tama lea, vaai, pei o le mapo. A, matua lelei ma aulelei ai totonu o lou maota ma lou laoa. E le toe manaomia na vali. Ioe, na o le solo lava o le pefu le mea lea o le a i ai. A, a avatu la le tama lea e sui ai foi se vaaiga i totonu o lou maota ma lou laoa, tele a tatou lanu eseese, a tatou pattern. Ia, ua vaai mai e waterproof, fire resistant, a, lena o lo o tusi, ia, se i tagai mai pea i ai le atunuu. A, vaai. Ia, le isi a tatou lanu lea, vaai le manaia o si lanu lea. Ia, le isi a tatou lanu lea, lanu uliuli. Ia, se i faasolo mai tatou lanu. Tele ma anoanoai tatou lanu. Le isi sikaili lena. Le isi lanu lena, vaai, fai ai lau filifiliga. Ia, le isi lena. Ia, le isi lanu lena. Vaai. Ioe. Se i fai ai se suiga i totonu o lou maota ma lou laoa, i se vaaiga fou, se suiga fou. Ioe. Ia, a o tatou seki nofoa ia e fai mai ai lau filifiliga, se seki mo le mo le maota fou o le toeaina ma le lomatua, ia o lanu lena o tatou ie. Ia, le pau lena o lo o mafai foi ona sui e le tatou kamupani, ia nisi foi o seki o lo o moomia e si o tatou atunuu. Ia, e pei o le tulaga lena. Ioe, ua maua lava le avanoa e fai ai foi se tatou taimi ma le tatou kamupani. O lo o lagolagosua i a tatou polokalame i afiafi o aso taitasi. Ia, o le talosaga foi a si o tatou atunuu, lea ua mafua ai ona oo mai. A maua ni nai aso se lua pe tolu i le vaiaso, ia, aua o le isi, seiloga e vaai mai faapea ua pue atu faapea le lai, faatoa maua le manatu. Ioe. O le tatou live muamua lea na fai, ia, ua faaosofia ai foi si lou matua i le vaai mai le moega. Ia, fesootai mai loa ma totogi le tulaga i le moega. Ia, mo le a e manao e, e taunuu lau seki nofoa i, i lou aiga i Samoa nei, a, mo le asiasiga a le loomatua, ae le i faia le Kerisimasi, taimi lenei. A, taimi lenei manu o le e le i oo le tatou kamupani i le tele o tatou oka a, e faatoai mai. Ia, na galulue loa laia. E mautinoa foi e fai ova a le tatou kamupani i le tulaga i le tele o oka ia ua i ai. A, ia, ae logo pea si o tatou atunuu, lelei ona e fesootai mai. A, lea ua outou tagatagai mai. A, e le o faakagafaua e le moatoga. E le faapea na o na se mea foi lele tauaiga faataunuu. Leai, lena ua faailoa atu i si o tatou atunuu, tapenaga a le tatou kamupani, leai e le o faakagafaia se mea. Ioe, e le o faatagafaia. Ae momoli foi le faafetai mai le pulega a le tatou kamupani, le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia aemaise foi le faletua ia Leala Tagomoa, Fuimaono Misa Sufali, ia ma le tatou aiga o le Motoga. Faafetai tele atu si o tatou atunuu i le lagolago, e le gata faatau i le tatou kamupani, ia a o le tulaga foi i le malaga mai ma faaaoga le tatou faletalimalo o le Moatoga Hotel, ia ae le gata i lea o isi auaunaga, tai pei o loli ma masini, ia o tulaga i vai ma vai faalenatura, ia e pei ona faataua foi e le tatou kamupani mo lou soifua maloloina. Ia, ae o le tulaga lena. Mo le tulaga ia i le oloa lelei agagata, o le quality ao i le motoga. Ioe, faafesootai mai, a faapea o la e te i atunuu mamao, tago e vaai i luga o le Facebook a le tatou meafale a le Moatoga, le Moatoga Furnitures and Upholstery. Ia, na e tago laia e vaai po o le a le seki na e te manao ai, na e tago laia lea e tau mai ia te au. A, ia pe e te fesootai sao mai i luga o le tatou Facebook Messenger a le tatou Moatoga. Ia, e faigofie ona feutaga'i ai ma le aufaigaluega. Ia, a leai, valaau mai. Valaau mai. O le tau o le tatou laulau piliati, lea sa 4500, lea ua laveai lau 600 tala, a, mo outou ia o lo o fesili mai. Ia, lea e alu faapitoa le 3900 tala. A, 3900 tala. E le o aofia i ai i totonu o le tau lea, le faapipiina. E le o aofia ai le faapipiina ma le kiliva. Ioe. Ia, lona uiga, e tatau ona e tapena mai pe a faapea e a o le taimi lava lenei manu o maua tatou laulau. O le vaitau foi lenei, e toe sue mai tatou laulau ua leai se mea ua uma ona taulia. Ua i ai nisi o Matagaluega a le Malo, ua i ai nisi o Ekalesia, ua i ai nisi o aiga lea ua totogi mai, ua deposit mai a latou laulau. Ia, a o le avanoa lelei mo oe, a, fai mai vave ia sau deposit, a, ia pe totogi atoa. A, fai foi i fea na deposit ae le totogi atoa loa ma, a, ma vaai po o fea e momoli i ai, totogi le tulaga i le faapiina, a, ia ma le tatou kiliva. Ia, ae a faapea o i ai sou auala e momoli ai, ia le afaina. A o le tulaga lena, le auaunaga lena a le tatou kamupani o le Moatoga i Fugalei nei, ia, e tautua mo si o tatou atunuu i auaunaga e pei ona faailoa atu. Ia, e pei la o le tulaga lena, ia, tatou feiloai pea i luga o tatou polokalame, ia, a lena ua e silasila mai, a, i tua i o, la e fau mai a tatou oloa, fai mai lau oka, manu o maua le avanoa e tapena ai. Ioe. Ia, ae tusi mai, tusi mai tua o lau messenger, pe a i ai se oloa o e faafesili ai, ia ona ou fesoasoani atu laia lea. A leai foi, ia e te tusi lava i tua o le tatou Facebook Messenger a le tatou Moatoga, ia ona tali atu lea o le tatou kamupani i le fesili o le a e fesili ai. Ae oe foi e tusi, fai atu e te tusi mai se meafale, ae te ua e tusi mai sau loan, vaai. E le o se, e le o se faletupe le mea lea o le a fai mai ai sau loan. Ioe, a o le tulaga lena, tatou feiloai foi i se taimi o lenei aso, po o le afiafi foi a nanei, i le tatou polokalame faaauau, ia ae momoli atu lava le agaga faafetai i si o tatou atunuu le mafuta mai. Manuteleina lenei aso, ioe, vaai o le aso o le tupu i kamupani tumaoti. A, faifaimalie, tapenaga, lea foi ua la lamalama faaiu ia nai fanau i aoga. Vaaiga i ula-lole a nai tamaiti. Aua foi le leai o se tulaga o si ou alo ma mea la e, a, la e faatuatuanai ai sana ula-lole e vaai. e fiafia lava nai tamaiti pe a vaai mai i le ula Ia, ae faafetai sili mafuta mai, tatou feiloai foi se taimi, ia, fai se isi a tatou tala. Ae mai le tatou kamupani nei o le Motoga i Fugalei, faatofa ma faasoifua. Manuia le aso.